mizo khel mual ngan lo let le ta e road pe chang te kania ei ton thuma hian hun thar tlangwal Brandon Valal lem dikan en zona le chhan hun nan ron mang le dona Brandon hi Aizawl FC I League kan champion thuma khan player poimo tak ania tin tuna hian East Bengal tana khel meka captain am ben hial te po alo hreng to ani ilo thlira Lionel Messi Manchester United ni ma se Barcelona ka tan to jok ni nom dan kha dang dai ve ma chu East Bengal ka fans le ti velan tha nuam dang dai khop mai jo Spiderman ti hi Spiderman ka du wang da usum sum ti kan ya sang ni som pali vel ta kan ka tan to ngay thave ngay pathian la sakte pe ka ngai thathin chul lo hi chul theidon lo ni hi hei YouTube channel siam hi hlimom zong le hei thil han ti khom vela video lam lo da khom veli nuam ka tia Medoc Sparkara dikche lawan ni hian ai thil sang sang siam thema ka hian vegetable lam siam ka wara chuang chuan capsicum ka kan dau reng wang hian asoi mai ning ka sia amul cool chipol ka intir tum kha pui thiam te pok ani mai thei ni Gokulam Kerala laka ka score ka game thum kan chak lo nuwa kan chak na game khania di ka hi ball thiam ka tiber kasi Maidara Brenna minti Moitei Singkat Sangli PUBG hi ka khel ve ngai vak lo ka ui ve vak lo ne season thar hi ei hun te kan nga chol hun te chuwang chuan in mani ang pon thei top kan chua tu nai chuan tang thei deuh chuan ka ria bial non rim chuma chung ten lo ho thut chum kham dan mo hian la khal thiam jok Aizawl FC kan khel lai vela sam ro thei lu tu ka chuwang chon ni beidong ve to e kan no pan lai school kan kalai te bon chung ten khelam phal lo ne kan beidong ve thin khop mai ka thian nu ni ming so hi phal chi lo clear video non da chuai jo ka lo la clear dau ji iPhone 7 kitna Timo ya nia chuan chul la wale ruat thara din lian ale Jerry chuan David ale MS chuan lefa ke raita dan moya chuan Valpu ale Michaela mizo thalai te hian an thil ti na eng kima hian kanai zon na ni mo kan inge le khazir ni mo apo hian thei top chua tunai teimak le zual mo a teimak na chong an hlotling main ka hriam khati zong kha Brandon anena kan hun man thei chu ani e mizo khelmo channel hi lo thlir nga lo subscribe thok bogon ne